Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada rekan-rekan semua. Bertemu kita lagi dalam slot kursus e-learning. Dalam video ini saya akan tunjukkan kepada Anda bagaimana kita dapat menggunakan platform Google Form untuk dijadikan tempat otomasi latih tubi tampahan bagi soalan-soalan akhir SKM. Objektif bagi video ini yang pertama adalah bagaimana kita dapat memindahkan soalan-soalan SKM dari PDF ke Google Form. Bagaimana kita dapat membuat tetapan jawapan yang betul bagi soalan SKM tersebut. Dan selanjutnya kita dapat meletak Google Form soalan pada Google Classroom. Sebelum kita pergi selanjutnya, kita kena buat persediaan untuk perisian yang diperlukan bagi proses otomasi tersebut. Yang pertama sekali, kita memerlukan Adobe Reader untuk membuka file PDF soalan SKM yang kita selalu terima daripada ibu pejabat. Yang kedua, perisian yang diperlukan adalah screen pressor bagi tujuan untuk membuat screenshot. Kita pergi ke browser untuk membuat install bagi perisian yang diperlukan. Yang pertama kita pergi ke Adobe Reader. Baik, selanjutnya kita buka soalan SKM dengan menggunakan Adobe Reader yang telah kita install tadi. Dalam masa yang sama, kita akan buka Google Form pada platform di google.com. Oke, seperti sedia maklum, Google Form ini disediakan secara percuma oleh Google, dan untuk kita dapat akses ke Google Form, kita perlukan email @gmail.com ya. Jadi selanjutnya kita tekan butang Windows dan dalam masa yang sama tekan butang anak panah ke kanan pada keyboard Anda. Bagi pula Adobe Acrobat Reader ni, kita tekan butang Windows dan dalam masa yang sama kita tekan butang kiri pada keyboard Anda. Jadi kita akan dapat dua paparan di sini.
Baik, ini di Google Form nih kita boleh namakan ya, soalan peperiksaan akhir. Baik, kita pergi ke soalan SKM tadi. Kita klik soalan tersebut. Yang pertama sekali, saya lupa ya. Yang pertama sekali kita kena set Google Form ni ialah dengan kita meletak nama. Tujuan nama ni untuk membolehkan kita tahu siapa yang telah menjawab soalan ini. And then kita tekan tambahan soalan, dan inilah yang akan kita letakkan soalan-soalan SKM. Oke, pergi soalan SKM, kita akan klik dan tarik sehingga ke penghujung soalan. Lepas, tekan butang kanan dan letak ke sebelah, tekan butang kanan, tekan paste. Seterusnya, kembali ke soalan SKM, kita akan tekan tanpa melepaskan butang tersebut, butang kiri ya. Lepas, tekan butang kanan, copy, letak ke sebelah, kita akan tekan butang paste. Secara otomatik ke semua pilihan jawapan tuh ya akan terpapar di Google Form. Dan kita pergi ke soalan selanjutnya dengan menekan butang tambahan. Pergi ke sebelah soalan SKM, tekan butang kiri sehingga penghujung soalan. Lepas, tekan butang kanan, dan kemudian pergi ke Google Form, tekan butang kiri, klik paste. Bagi jawapan pula, kembali ke soalan SKM, tekan butang kiri sehingga ke penghujung jawapan yang lain, and then tekan butang kanan, kembali ke Google Form, tekan butang kanan dan tekan paste. Jadi ini adalah contoh bagaimana kita dapat memindahkan soalan SKM ke Google Form. Baik, kita pergi ke soalan yang ada gambar. Seperti ini. Pada soalan ini, gambar berada di atas. Jadi kita kena setkan Google Form ni untuk meletakkan gambar di atas. Pertama sekali kita akan tekan butang Add Image. Ya, Add Image. Kita sepatutnya akan meletak file gambar daripada soalan SKM ni. Di sinilah kita akan perlukan perisian screen preso. Pada butang print screen keyboard Anda, kamu tekan print, secara otomatik akan ada garisan nih
Jadi kita tekan tanpa melepaskan ke semua kawasan yang kita kendaki. Lepas butang kiri, secara otomatik akan ada gambar screenshot bahagian yang kita mahu ambil, dan kita tekan butang kiri untuk mencari file sebenar gambar tersebut. So, paparan yang ada pada screen preso itu hanyalah icon saja. Ini adalah file sebenarnya. Kita kecilkan, tarik file ini dan kita letak ke insert image Google Form. Nah, di sini terpapar sudah gambar motherboard daripada soalan SKM tadi. Jadi di bahagian bawah gambar ini kita letakkan soalan pula. Seperti yang kita telah buat sebelum ini, kita tekan soalan, pergi ke soalan SKM, tekan butang kanan, copy, pergi ke sebelah, tekan butang kanan dan tekan paste pada butang kiri mouse Anda. Oke, di sini ada pilihan pula. Ya, untuk ini kita perlukan sekali lagi perisian screen preso, ya, dengan menekan print screen. Untuk meletak pilihan, aneka pilihan 1, 2, 3, dan 4 ini, kita akan tekan butang gambar pada soalan, ya, baru dia akan terkeluar. Jadi kembali ke soalan SKM tadi, tekan butang print screen pada keyboard Anda, pilih kawasan yang dikendaki, and then kemudian pergi screen preso, tekan butang kanan, open containing folder untuk mencari file sebenar, matikan screen preso, tarik file gambar tadi ke insert image Google Form. Baik, yang telah kita screenshot tadi telah berada di bawah soalan, dan untuk baki soalan tadi, yaitu bagian jawapan, kita kembali ke soalan SKM, tekan butang kiri tanpa melepaskan butang tersebut, lepas butang, tekan butang kanan untuk copy, kembali ke Google Form, tekan butang kanan dan klik paste. Dan ini adalah paparan preview yang kita boleh lihat. Ini nama soalan 1, soalan 2, soalan 7, ya, telah tersedia pada Google Form. Oke, kita matikan. Jadi langkah seterusnya ialah bagaimana untuk kita set jawapan. Oke, ini adalah soalan 1, soalan 2, dan soalan 7. Baik, kita buka skema jawapan bagi soalan teori tersebut. Soalan 1 dan 2 D, soalan 7 B. Kembali ke Google Form. Baik, kita perlu pergi ke bagian setting Google Form ini.
dan kita klik quizzes. Di quizzes ni kita perlu on butang make this a quiz, ya, untuk mendapat mood jawapan bagi soalan tersebut. Save. Okey, bila kita klik soalan ni akan ada paparan di bawah answer key. Di sinilah yang kita akan set jawapan bagi soalan SKM tersebut. Kita klik answer key. Jawapan tadi 1 dan 2 D. Jadi kita akan klik D. Kita buat pemarkahan setiap soalan 1 markah. Selesai, ya. Dan kita buat selanjutnya untuk soalan 2. Pergi ke soalan 2, kita klik, tekan answer key, pemarkahan 1 dan tanda jawapan yang betul, yaitu D bagi soalan 2. Selesai. Dan selanjutnya kita pergi ke soalan yang ke-7. Soalan ke-7 tadi jawapannya adalah B. Klik soalan 7, klik answer key, pemarkahan 1, jawapan yang betul adalah B. Selesai. Jadi kita telah selesai untuk memindahkan soalan SKM tadi daripada bentuk PDF ke Google Form. Dan selanjutnya kita buat simulasi. Sebagai contoh, oke, simulasinya yang pertama, type nama, kemudian kita akan tanda jawapan bagi setiap soalan tersebut. Oke, untuk soalan 2 ini saya sengaja salahkan, pilihan jawapan, dan tekan submit. Kita akan view score. View score, jawapannya ada 1 yang salah dan pemarkahan yang kita dapat adalah betul 2/3 bagi soalan SKM ini, ya. Yang salah di sini adalah soalan nomor 2, dan pelatih boleh melihat apakah sebenarnya jawapan yang betul. Pelatih boleh membuat screenshot pada soalan-soalan yang salah dan dibuat pengulangan semula untuk keseluruhan soalan-soalan ini. Ya, kita matikan. Matikan lagi. Baik, untuk tenaga pengajar, bagaimana kita dapat menilai jawapan yang telah diberikan oleh pelatih tadi? Kita boleh tekan butang responses, dan di sinilah kita akan dapat melihat pemarkahan pelatih. Oke, untuk satu respon ini pemarkahannya adalah 2/3. Soalan yang salah adalah sini, ya, soalan 2. Dari soalan 2 ini jawapan dipilih adalah B, tapi dan itu B itu salah, ya, dan sepatutnya jawapan yang betul adalah D. Daripada responses inilah kita akan dapat melihat. Oke, ini adalah summary. Kalau kita pergi question,
Oke, question, Adnan yang ada satu orang yang mengantar. Oke, tujuan bantuan keselamatan. Oke, yang ini Adnan telah dapat menjawab dengan betul soalan 1. Soalan 2 jawabannya salah. Soalan 3 jawabannya betul. Dan ini kita dapat melihatlah untuk setiap soalan tersebut apa jawaban yang diisi. Oke, dan ini adalah keseluruhan yang bagi Adnan tadi apa yang telah dijawab olehnya. Baik, contohnya kita pergi ke simulasi yang kedua. Contohnya bakar ya, bin Ali. Jawabannya, pilihan jawaban D, ini D juga. Dan soalan ketujuh pilih jawaban B, submit. View score 3/3 ya, markah penuh. Dan di sini semuanya dipaparkan berwarna hijau untuk bagi setiap soalan, bermaksud bakar telah menjawab semua soalan dengan betul. Oke, matikan. Oke, cikgu boleh lihat kepada responses, klik ya. Pergi summary tadi ada 2 responden ya. Yang ini dapat 2 markah daripada 3. Yang satu lagi dapat markah penuh 3/3. Respondennya ada 2, Adnan dan Bakar bin Ali ya. Soalan pertama, kedua-dua responden menjawab dengan betul, yaitu D. Soalan kedua, daripada 2 responden, 1 jawab B dan 1 jawab D. Dan soalan ketiga yaitu nomor 7, kedua-dua menjawab dengan betul, yaitu B. Jadi seperti biasa kita akan boleh cek by responden ya, jawaban-jawaban yang telah dipilih. Yang ini Adnan, soalan nomor 2 nya salah. Klik selanjutnya Bakar bin Ali, soalan 1, 2 dan soalan yang ketiga yaitu nomor 7 menjawab dengan betul, yaitu memilih jawaban B. Dan inilah yang akan kita gunakan untuk bagi membuat otomasi tanpa had ya, soalan SKM yang telah kita letakkan di Google dalam bentuk Google Form. Baik, sekarang kita akan berpindah ke platform Google Classroom. Yang lain kita sudah boleh matikan ya. Jangan risau, tidak perlu save karena apabila kita telah meng-key in tadi, secara otomatis semuanya akan di-save oleh Google Form ya. Tinggal matikan. Sekarang kita matikan. Sekarang soalan ini ada di dalam Google Drive kita ya. Dan selanjutnya kita ke Google Classroom. Kita type Google Classroom.
Baik, kita klik kelas kursus teknologi sistem komputer, kemudian pergi ke classwork, dan kita akan create quiz assignment. Ya, soalan akhir SKM set 1 sesi 12017. Jadi ini kita boleh letak makluman, sila buat latih to be berulang kali sehingga semua soalan dapat dijawab dengan betul. Sila screenshot soalan yang telah dijawab dengan salah, ya, semasa latih to be tersebut. Yang ini adalah blank quiz, kita matikan dan kita add soalan yang telah kita buat tadi, yaitu soalan SKM, ya, dan tekan butang add, ya, dan tekan assign kepada semua pelatih, ya, assignment untuk semua pelatih. Ya, selesai, kita telah memindahkan soalan SKM yang telah dibuat dalam bentuk Google Form tadi, telah dimasukkan ke dalam Google Classroom. Ya, kalau kita klik di sini lah telah kita letak tadi, ya, dan ini adalah paparan Google Form bagi soalan tersebut. Jadi pelatih akan menjawab di sini. Selepas selesai jawab, dia akan tekan butang submit, ya, dan cikgu atau tenaga pengajar akan boleh periksa perkembangan jawapan pemarkahan pelatih, ya, dengan pergi ke Google Drive tadi, ya, dan klik Google Form soalan tadi, dan kemudian kita klik responses. Disinilah tenaga pengajar boleh cek, ya, progres pemarkahan terhadap latih to be yang pelatih telah buat, dan ini kita boleh pindahkan ke spreadsheet, ya, dengan kita klik create spreadsheet nih, butang yang hijau nih. Oke, generate ataupun cipta new spreadsheet, create. Jadi summary-nya berada di sini, ya, lengkap dengan masa dan tarikh, ya. Jadi percubaan yang pertama oleh Adnan, pemarkahannya adalah 2 daripada 3. Soalan pertama dia jawab D, soalan kedua dia jawab B, soalan ketiga jawapannya B. Oke, bagi Ali pula, percubaan pertama pada 3 hari bulan 3 pukul 4.54 pagi, pemarkahannya 3/3,
nama Bakar bin Ali, jawapan 1D, jawapan 2D, dan jawapan bagi soalan ketiga adalah B. Ya. Jadi tenaga pengajar boleh memeriksa dengan detail berapa kali Adnan mencuba dan berapa kali Bakar bin Ali mencuba. Jadi pada percubaan selanjutnya, sebagai contoh mungkin ke percubaan ke hingga 100, tenaga pengajar boleh memeriksa ya, dengan generate ya. Summary-nya tu kita boleh generate dengan menekan butang hijau ni. Dan kita boleh matikan. Jadi Google Form tadi sentiasa berada dalam Google Classroom kita, yang kita boleh arah pelatih untuk membuat latih tubi. Jadi itulah sedikit perkongsian daripada saya untuk tunjuk cara bagaimana kita dapat Google Formkan soalan SKM bagi tujuan latih tubi tanpa had. Sekian, terima kasih.